Haleluyas! Nyob zoo peb cov ntseeg kws hlub thiab tshua hauv tus Tswv Yexus lub npe. Zoo siab kawg nkaus uas peb tau los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus yuav kho peb lub siab lub ntsws kom peb los nyob ntsiag twb to, peb mloog Vajtswv txoj lus ua ntej. Yog li ntawd hnub no lub sij hawm no kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus ua ntej peb los paub txog ib tug neeg mus ua lub neej zoo li cas. Thaum no peb paub hais tias ib tug, muab hais txog cov poj niam, thaum lawv nyob ntawm niam txiv tsev lawv coj lub neej txawv li cas, lawv ho los mus ua lub neej nrog lawv tus txij tus nkawm lawv ho coj lub neej txawv li cas. Mas kuv xav kom peb cov Hmoob peb cov tij niaj txa sawv daws cov uas twb los ntseeg Tswv Yexus lawm, thaum peb tsis tau los ntseeg Tswv Yexus peb coj lub neej li yav tag dhau los, tab sis thaum peb ntseeg Yexus lawm peb lub neej yuav hloov mus ib kauj ruam tom ntej. Yog li no hnub no kuv coj peb los kawm txog Vajtswv txoj lus tias kom peb ua lub neej zoo li tus ntseeg tiag tiag li. Yog li ntawd, lub sij hawm no kuv txais tos peb txhua leej txhua tus cov niam cov txiv txhua leej txhua tus los peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Ua ntej kawg peb yuav kawm Vajtswv txoj lus ua ke, kuv xav kom peb sawv daws sawv ntsug ua ntej peb thov Vajtswv, peb yuav kawm Vajtswv txoj lus rau lub sij hawm no yav tom ntej. Peb sawv daws koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug kws koj pub rau peb muaj sij hawm los pe hawm koj mloog koj tej lus. Es lub sij hawm no peb yuav kawm tham mloog koj txoj lus, thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig los tshawb peb lub siab lub ntsws, los foom koob foom hmoov rau peb kom peb kawm koj tej lus kom peb yuav nkag siab to taub. Peb ua koj tsaug Vajtswv, thov koj foom koob foom hmoov rau nyuam yaus yuav muab koj txoj lus tshab txhais rau cov ntseeg kom sawv daws to taub. Koj pab kom nyuam yaus yuav txhais koj txoj lus, qhia koj txoj lus kom yog raws li koj tus dej siab. Koj foom koob hmoov cov ntseeg thiab nyuam yaus yuav to taub ib yam nkaus. Lub sij hawm kws peb yuav kawm koj tej lus peb muab tso cia ntawm koj ua tus coj tus pab. Peb sawv daws koom siab tuav txog peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Thov caw peb cov ntseeg zaum tau. Nyob zoo peb cov ntseeg, ntawm no kuv yuav coj peb los kawm txog ib lub ntsiab lus lossis ib zaj lus rau peb hais li no. Kuv coj peb kawm lub hom phiaj lossis zaj lus rau peb kawm hnub no nws hais tias, ua lub neej li tus ntseeg. Ua lub neej li tus ntseeg. Thaum peb los hais tias ua lub neej zoo li tus ntseeg lawm, ces peb yuav paub hais tias zoo li cas, ces kuv coj peb kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv mus saib nws hais li cas rau peb. Hnub no peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau qhov ntawm Exikiyas lossis Exikees. Kuv coj peb kawm ua ke nyob ntawm tshooj 13 nqe thib 17, 23 no mus saib Vajtswv txoj lus qhia li cas rau peb. Tej zaum peb yuav tsis muaj sij hawm nyeem txhij txhua, tiam sis kuv muab qhia rau peb kom peb to taub tias hauv no Vajtswv txoj lus xav qhia li cas rau peb. Yog li ntawd kuv coj peb kawm txuas ntxiv Vajtswv txoj lus, kuv xav kom nej nthuav nyob rau hauv Exikees tshooj 13 nqe thib 17 mus saib nws hais li cas pub rau peb lawm yav tom ntej no. Nyob rau ntawm nqe 17 nws hais li no hais tias, tus Tswv hais tias, tub noob neej, nim no koj ntsia, koj tsa qhov muag ntsia koj haiv neeg, cov poj niam uas pheej hais tej lus qhia. Yog li ntawd peb kom peb kawm txuas ntxiv nqe 18 txuas ntxiv mus saib nws hais li cas, mas nws yuav qhia meej rau peb. Nqe 18 hais li no hais tias, thaum lawv qhia tus Tswv uas kav 100 tsav yam tej lus rau lawv hais tias, cov poj niam ko yuav raug puam tsuaj. Nej saws tej npuag ntaub rau txhua tus coj ntawm tes. Thaum peb los kawm txog no, kuv xav tias nws yuav qhia rau peb, ces peb los mus kawm txog lub hom phiaj txuas ntxiv, peb yuav kawm txog cov lus no mus tom ntej. Peb kawm cov lus no mas kuv xav coj peb kawm los mus li no. Nqe lus thib ib kuv coj peb kawm hais tias, lub ntsiab lus ntawm tus ntseeg ua lub neej zoo cas tiag, thiab nqe lus thib ob hais tias tus ntseeg lub neej ho txawv tus tsis ntseeg zoo li cas. Nqe lus thib peb tias koj yog tus ntseeg lawm, koj yuav tsum coj koj lub neej kom haum Vajtswv tus dej siab. Li ntawd ces peb kawm txuas ntxiv mus saib nws qhia li cas rau peb lawm yav tom ntej no. Yog li ntawd peb yeej to taub hais tias Vajtswv txoj lus yeej qhia meej rau peb kom peb to taub hais tias peb ua ib tug ntseeg lawm, thaum peb los hloov los ua ib tug ntseeg lawm tsis tsim nyog peb mus saib yaig. Hauv no Vajtswv txoj lus qhia li ntawd. Nyob ntsis peb kawm mus peb yuav to taub txog no, kom peb to taub paub meej li ntawd. Yog li no, kuv coj peb kawm nqe lus thib ib. Nqe lus thib ib tias, peb yuav los mus kawm txog lub ntsiab lus uas tseem ceeb kawg nkaus nyob rau hauv ntawm no. Lub ntsiab lus thib ib hais tias, lub neej hauv tus ntseeg lossis ua ib tug ntseeg lub neej zoo li cas kom koj ua koj lub neej zoo li tus ntseeg. Ces peb los pom paub meej hais tias Vajtswv txoj lus yeej qhia rau peb paub hais tias tus ntseeg coj lub neej zoo li cas thiab qhia tau li cas hais tias yog tus ntseeg. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus yeej qhia nyob rau hauv 1 Petus tshooj 5 nqe thib 8 mas nws qhia meej li no rau peb hais tias, nej yuav tsum ceev faj zov zoo, tsis txhob nkees, rau qhov dab ntxwg nyoog tus uas nws yog nej tus yeeb ncuab, nws mus mus los los ib yam li tus txov ntxhuav quaj nrhiav tom tsiaj noj. Yog lub ntsiab lus hauv tus ntseeg lub neej no mas peb xav kom to taub paub hais tias koj yog ib tug ntseeg lawm yuav tsum ceev faj dab ntxwg nyoog tam sim no tab tom zoo li tus tsov tab tom mus mus los los. Yog li ntawd kom peb ceev faj zoo li tus txov ntxhuav tab tom nrhiav tsiaj tom noj kom peb cov qhov ceev faj rau peb txoj kev ntseeg. Yog li ntawd peb kawm tsuas ntxiv mus nws qhia meej li rau peb hais tias yog peb yog tus ntseeg lawm tiag tiag li, peb yuav tsum coj peb lub neej zoo ib tug ntseeg tiag tiag li. Peb los mus saib meej meej nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas tas peb tau nyeem, peb nyeem tsis tau tag tab sis kuv xav kom peb ua ntu zus peb yuav kawm txog qhov no mus saib nws qhia li cas rau peb. Nyob rau ntawm nqe 19 rau qhia meej rau peb li no tias, nej ua saib tsis taus kuv haiv neeg, kom lawv tau ob peb hmoov tes hmoov nplej. Thaum peb los mus nyeem txog tias lawv ua saib tsis taus kuv haiv neeg kom lawv tau ob peb nyuag hmoov tes hmoov nplej. Yog li no kom peb to taub tias yog peb mus saib cov kws tsiv neeb tsiv yaig, cov kws ua ub ua no mas Vajtswv txoj lus hais tias lawv saws tej ntaub ntawm txhais tes, coj tej ntaub ntawm caj dab. Mas yog li no qhov no qhia rau peb paub meej hais tias thaum peb cov Hmoob tsis tau los paub Vajtswv lawm, peb yeej coj ib co ntaub ntawm caj dab no tseem khub npaum li cas los peb yeej tsis txiav mus li ntag. Peb yeej coj tej ntaub ntawm txhais tes no mas peb yeej tsis txiav mus li ntag. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia meej rau thaum peb mus kawm txog qhov no peb yuav pom txog paub hais tias Vajtswv txoj lus nyob hauv ntawm Exekees no nws qhia meej hais tias cov poj niam ntawd ua li ntawd kom lawv tau ob nyuag taus hmoov nplej. Tiam sis peb yeej paub hais tias lawv tej lus ntawd tsis yog tej lus qhia meej tseeb, tsuas yog coj mus raws li lawv lub siab nyiam. Yog li kom peb to taub hais tias nej tua tej neeg uas tsis tsim nyog tua, tiam sis nej tseg cov neeg uas tsim nyog tuag, cia nej ua li ntawd kom dag tau kuv haiv neeg kom ntseeg nej. Yog li lo lus no yog peb mus kawm txog no peb yeej paub meej hais tias muaj tej yam zoo li no, kom peb to taub hais tias thaum cov neeg tuav xam, muaj ib txhia txawj tuav xam, saib yaig, saib hmoov, saib xyab, tej no puav leej tsis haum Vajtswv tus dej siab. Tus Tswv hais li no hais tias, tus Tswv uas kav ib puas tsav yam hais li no: Kuv ntxub tej pluaj ntaub uas nej coj ntawm caj dab tes, uas nej siv txwj kuv haiv neeg txoj sia. Qhia meej li no, thiab txoj kev tuag, kuv yuav ua kom tej ntawd tawg. Peb yeej paub tseeb hais tias hauv Vajtswv txoj lus no qhia meej rau peb hais tias yog thaum peb nyob tom txoj qub kev cai lawm peb yeej coj tej pluaj ntaub ntawm peb caj dab tes, peb yeej coj tej qhov ntawm peb caj dab tes tiag. Tiam sis Vajtswv txoj lus tias Vajtswv yuav txo nws haiv neeg kom dim no na. Vajtswv yuav txo nws haiv neeg kom dim, kom peb to taub. Thaum peb twb los ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv twb txo peb dim lawm. Vajtswv txoj lus qhia ntxiv li no rau peb tias, kuv yuav cuam nej tej phuam pov tseg, kuv yuav cuam nej tej phuam pov tseg thiab txom kwm kuv haiv neeg kom dim ntawm nej lub hwj chim. Peb pom tau tias Vajtswv hais tias cuam tej phuam pov tseg, thiab nws yuav cawm nws haiv neeg kom dim cov neeg ntawd lub hwj chim. Tswv Yexus yog tus twb txo peb dim ntawm dab ntxwg nyoog lub hwj chim lawm. Kuv xav kom peb cov ntseeg tsis txhob rov qab mus tig rau txoj qub kev lawm, peb yuav mus koom dab, mus teev dab, mus teev tej hauv paus xyoob hauv paus ntoo los txwj hwm los tswj peb txoj sia. Yog li no kom peb to taub paub meej li ntawd. Peb hla mus rau nqe lus thib ob. Nqe lus thib ob hais tias, ua lub neej zoo li tus ntseeg mas yog koj yuav tsum ua lub neej zoo li cas thiab txawv cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv li cas. Mas kuv hais li ntawd tsis yog kuv xav kom peb coj lub neej txawv li neeg ntiaj teb, tab sis peb yuav tsum coj peb lub neej kom luag pom peb, luag tsim nyog qhuas Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej rau hais tias peb yog tus ntseeg lawm, peb yuav tsum coj lub neej zoo li cas thiaj yog ib tug ntseeg tiag tiag li. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb txhua leej txhua tus. Yog peb yog ib tug ntseeg lawm, peb txawm coj lub neej zoo li neeg ntiaj teb ua no mas yuav tsis zoo li tus ntseeg. Es Tswv Paulus thiaj qhia meej li no rau peb tias, nej tsum coj nej lub neej kom zoo tus ntseeg tiag tiag, tus ntseeg tiag tiag. Mas peb kawm nqe lus thib ob nws hais li no rau peb kom peb to taub paub meej. Mas koj yog ib tug ntseeg lawm, koj yuav tsum coj lub neej kom phim qhov uas koj twb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm. Vim Vajtswv txoj lus qhia nyob rau hauv Kaulauxais tshooj 2 nqe 6 mas nws hais li no: Nej twb lees yuav Yexus Khetos ua nej tus Tswv lawm, nej yuav tsum ua nej lub neej kom phim qhov uas nej nrog nws koom ib txoj sia. Qhov thib ob rau peb kawm, qhov thib ob no rau peb kawm hais tias peb twb los ntseeg los txais los yuav tus Tswv Yexus lawm, tsim nyog peb yuav tsum ua peb lub neej kom phim, lo lus tias kom phim qhov ntawd no na, kom peb nrog nws koom ib txoj sia tiag tiag li. Qhov tseem ceeb tu siab ntau peb cov ntseeg niaj hnub no peb los tau ntseeg Vajtswv lawm, ces peb tsis to taub txog Vajtswv tus dej siab. Peb xav hais tias peb yuav ua cas los tau, tab sis Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb hais tias yog peb ua lub neej zoo li ntawd ces peb tsis zoo li tus ntseeg. Peb ib sij mus ua dab, ib sij mus ntseeg Vajtswv, ib sij mus xam tes xam hmoov saib yaig li ntawd, Vajtswv txoj lus txwv peb, Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb hais tias tsis tsim nyog peb yog cov ntseeg peb mus ua li ntawd. Kuv ua li ntawd tsis yog kuv cem peb cov uas twb ntseeg Vajtswv nej mus ua neeb ua yaig, tab sis yog Vajtswv txoj lus no qhia meej li ntawd rau peb ntag. Vajtswv txoj lus qhia meej li ntawd rau peb, meej meej li ntawd ntag, rau kom peb to taub hais li ntawd. Mas thaum uas peb mus rau luag tej txiv neeb txiv yaig lawm mas luag hais mas luag xav twv peb tej kev mob kev nkeeg xwb, tiam sis luag yeej tsis paub. Es zoo Nyab Laj hais tias mê tín dị đoan, luag ua kom koj ntshai es koj mus ua li ntawd xwb, tiam sis Vajtswv txoj lus hais li no. Vajtswv txoj lus hais li no, lawv cov ntawd mas lawv xav tias lawv txawj lawv saib lawv ua kom tau no mas yus ntseeg siab tag, yus ntseeg siab tag. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia meej, lawv tej lus dag, lawv tej lus dag cov neeg ncaj ncees, ua kuv, cov neeg ncaj ncees, uas kuv tsis xav kom raug mob. Yog li Vajtswv txoj lus tias lawv tej lus yog tej lus dag cov neeg ncaj ncees uas Vajtswv tsis xav kom raug mob. Yog li ntawd, peb yeej paub tias raug mob los sis qaug zog li, nej txoj kev tsis pub cov neeg ntawd ua phem rau lawv, tej kev phem kev qias uas lawv niaj hnub ua no yog kom peb to taub hais tias tej ntawd mas yog peb yeej paub hais tias tsis tsim nyog peb cov ntseeg ua tej lus uas luag dag peb li ntawd. Vajtswv txoj lus qhia ntxiv meej nyob rau nqe 23 qhia li no tias, nim no nej tej zaj yog toog cuav, nej tej zaj yog toog cuav thiab tej lus qhia tshwm. Mas thaum peb pom rau cov neeg ntawd lawv tej zaj yog toog cuav es lawv hais tias yuav ua li ub ua li no no peb tshawj peb ntxhais, ces peb ua li ntawd. Kom peb to taub, niaj hnub nim no cov txiv neeb txiv yaig cov neeg xam koob xam hmoov es lawv hais tias lawv ua yog toog pom li no lauj, koj yuav tsum ua li ntawd. Yog peb kev ntseeg tsis txaus peb ua raws li lawv hais. Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb kom peb to taub paub li ntawd. Yog li ntawd nqe no kom peb to taub tias peb yuav tsum coj peb lub neej zoo li tus ntseeg tiag tiag li. Lub neej zoo li tus ntseeg phim qhov uas koj los ntseeg Vajtswv tiag tiag li. Lo lus mus phim no mas hais li no na, kom peb to taub, muab hais kom tej yam peb twb muaj lawm kom peb to taub. Hnub no koj yog ib tug ntxhais, mas koj mus yuav rau lawv yim Hmoob ntawd, Mas koj yuav tsum yoog lawv tus cai thiab yoog lawv txoj kev coj noj coj ua, mas lawv thiaj nyiam no. Yog li pas tas peb twb qhib thawj tau peb tom tob hais tias koj hloov ib kauj ruam mus ib tug ntseeg yuav tsum txawv li qhov uas koj tseem nyob rau ntawm txoj qub kev cai, mas koj thiaj tsim nyog qhov koj phim los ua ib tug ntseeg tiag tiag li. Thiab tsis tas li ntawd kom peb to taub hais tias qhov peb yog ib tug ntseeg tiag tiag li, mas yuav tsum yog peb paub txwj peb txoj kev ntseeg kom ruaj khov hauv tus Tswv Yexus lub npe. Yog tus neeg uas ntsib Vajtswv ruaj khov nyob hauv nws lub neej lawm mas txawm luag yuav nyiam dag ntxias npaum li cas rau nws los nws yeej tsis ua raws li luag tej hais. Kom peb nco qab ntsoov ntawd, Vajtswv hlub peb kawg nkaus. Peb hla mus rau nqe lus thiab peb mas hais li no: Koj yog tus ntseeg, koj yuav tsum ua lub neej li cas thiaj haum Vajtswv tus dej siab? Koj yog tus ntseeg lawm, koj yuav tsum ua lub neej zoo li cas thiaj haum Vajtswv tus dej siab? Peb tib neeg no Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb hais tias txhua tus puav leej ua tsis haum Vajtswv siab, tab sis yog Vajtswv hlub peb xwb no. Loos tshooj 3 nqe 23 qhia meej li no: Rau qhov txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub hwj chim lossis tus hwj chim lawm. Yog los muab hais qhov no no mas peb tib neeg ntiaj teb no txhua tus tu ncua Vajtswv lub hwj chim, ua txhaum tu ncua lawm. Tab sis Vajtswv hlub peb kawg nkaus, Vajtswv hu peb los ntseeg Vajtswv. Yog li Vajtswv txoj lus qhia tias koj yog tus ntseeg koj yuav tsum ua lub neej li cas thiaj haum Vajtswv siab, lossis ua lub neej li cas thiaj zoo li ib tug ntseeg tiag tiag li. Koj tsis txhob mus ua tej yam uas tsis haum Vajtswv tus dej siab. Qhov thib ib ntawm no hais tias pe dab pe mlom, tsis ntxub ntxaug na, tsis txhob pe dab pe mlom, saib yaig, lossis khov kuam na. Hais lo lus tias pe dab pe mlom, saib yaig, lossis khov kuam. Kuv tsis paub xyov lwm haiv neeg lawv puas txawj khov kuam, tab sis raws li kuv saib los no cov neeg Yixalayees thiab cov Hmoob no mas yog qhov khov kuam no mas luag yeej khov. Thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv, cov txiv neeb txiv yaig lawv muab cov hauv paus xyoob lossis kub nyuj kub twm tej coj los phua lawv khov kuam saib yog li cas tiag. Mas txoj kev no yog ib qhov uas yus ua li no, no yus puas yog tus ntseeg Vajtswv tiag? Yus ua li no, yus puas yog tus yuav paub Vajtswv tiag? Yus ua li no, mas yus puas yuav ua haum Vajtswv tus dej siab no mas? Vajtswv txoj lus yeej muaj nyob rau hauv Hauxeyas los kuj qhia ib yam nkaus li ntawd. Nyob rau Hauxeyas mas nws qhia meej rau peb kom peb to taub. Nws qhia meej rau peb, nws hais li no hais tias, lawv mus pe tej mlom ntoo, lawv khov kuam saib tej uas lawv xav paub, lawv txo kuv tseg, lawv muab lawv fij rau tus vaj ntxwv ib yam tus poj niam uas mus ua niam ntiav. Mas yog li no, kom peb to taub hais tias, yog peb los muab saib Vajtswv txoj lus zoo meej heev mas peb yuav to taub hais tias Vajtswv tsis nyiam cov neeg ua khawv koob, tsis nyiam cov neeg saib yaig, tsis nyiam cov neeg khov kuam saib hmoov, ntaus laj kam nyiaj keeb puas txwm, mas Vajtswv ntxub ntxaug heev kawg. Kom peb to taub hais tias peb yog tus ntseeg lawm, peb yuav tsum cia siab rau Vajtswv thiaj haum Vajtswv tus dej siab. Peb yuav tsum ua yam kws haum Vajtswv tus dej siab, yog ua li cas peb thiaj ua haum tau Vajtswv siab. Mas yog li no qhov no yog qhov tias koj yog tus ntseeg koj txawm ua tej no mas tsis haum Vajtswv siab, es koj yuav ua yam twg thiaj haum Vajtswv siab? Es Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb kom peb to taub hais tias peb yuav tsum coj peb lub neej kom haum Vajtswv tus dej siab. Tus ntseeg lawm, koj tsis txhob mus ua tej no, mas Vajtswv txoj lus qhia meej. Nyob rau hauv ntawm Kev cai tshooj 18 nqe thib 10 thiab 11 mas qhia meej li no rau peb, kom peb to taub hais tias nej tsis txhob muab nej tej me nyuam tua fij, tsis txhob saib yaig, tsis txhob xam hnub nyoog, tsis txhob khov kuam, tsis txhob ua khawv koob, thiab tsis txhob mus cuag txiv neeb txiv yaig. Vajtswv txoj lus qhia meej li no rau peb lawm. Vajtswv txoj lus qhia meej meej rau peb li cov ntseeg. Peb twb los ntseeg Vajtswv lawm, peb tsis txhob ua tej no, yog peb ua tej no tsis haum Vajtswv tus dej siab. Tsis hais yim no Vaj Lug Kub txhiab puag tom Vaj Lug Kub qub ntawm kev cai los qhia meej li ntawd rau peb lawm ntag, kom peb yog tus ntseeg peb txhob ua tej no peb thiaj ua tau haum Vajtswv siab. Yog peb tseem mus khov kuam saib yaig saib hmoov, ua ub ua no, no peb tseem tsis tau yog cov ntseeg. Kuv tu siab ntau uas peb cov ntseeg, kuv tsis tau cem thuam leej twg, tab sis ib txhia twb ntxeev Vajtswv los tseem mus saib hnub nyoog, mus saib hnub nyoog cog qoob cog loo, noj tshoob noj kos. Tsis yog kuv hais lawm, Vajtswv txoj lus no qhia meej li no rau peb lawm. Yog peb ua li no peb puas tau haum Vajtswv tus dej siab? Peb puas ua tij lug zoo ib lub neej zoo li tus ntseeg tiag tiag? Tu siab ntau ib txhia twb ntseeg Vajtswv tau 20 30 lub xyoo, tiam sis txoj kev xaiv neej xaiv yaig los yeej tsis tso tseg los muaj. Qhov no yog qhov uas peb txaus tu siab tshaj plaws. Mas Vajtswv txoj lus qhia meej li no rau peb, nws thiaj qhia meej meej hais tias txhob xaiv yaig, tsis txhob xam hnub nyoog, tsis txhob khov khuam, tsis txhob ua khawv koob, thiab tsis txhob mus cuag tej txiv neeb txiv yaig. Hnub no yog peb ib yam twg poob lawm peb yuav mus cuag neeb txiv yaig coj los xaiv yaig, xam hmoov saib kuv yam khoom no ua twg los koj puas paub puas pom. Yog thaum peb pom ib tug ntseeg li no nej yuav xav li cas? Nej xav tias lawv tseem tshuav kev ntseeg los sis lawv kev ntseeg ua twg lawm? Cov ntseeg, mas Vajtswv txoj lus qhia meej li ntawd rau peb kom peb paub meej hais tias Vajtswv hlub peb kawg nkaus, Vajtswv hu peb los ua ib tug ntseeg rau ntawm Vajtswv. Vajtswv tsis xav kom peb yuam kev li. Lo lus pog tau peb hais tias niam ntiav, tus kws twb muaj tus Tswv Yexus lawm, yog nws txhob txwm mus ua tej no, nws zoo li tus poj niam uas twb muaj txiv mus tham luag lwm tus, ces zoo li no nws yog niam ntiav. Kom peb to taub, ces peb twb muaj Tswv Yexus lawm peb tseem txhob txwm mus teev ntau yam dab mlom rau hauv peb, ces zoo li peb yog tus neeg ua yam twg tsis txaus peb tus kheej li. Mas kuv xav kom nqe lus thib peb no kom peb nco ntsoov tias peb ua neej haum Vajtswv siab, peb txo cov no tseg thiaj haum Vajtswv siab. Yog peb tseem tuav cov no ntawm peb txhais tes, peb caj peb ceg mas yuav tsis haum Vajtswv siab. Kom peb to taub paub meej li ntawd. Kuv coj peb mus rau qhov uas sau rau zaj lus rau peb kawm no. Thaum peb pom tau hais tias tus uas nws coj nws lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia, mas nws yuav nyob rau ntawm Vajtswv qhov chaw thiab Vajtswv lub teb chaws, thiab nws ua nws lub neej haum Vajtswv tus dej siab tiag tiag li. Yog li no, thaum peb paub hais tias qhov ntawm kws peb coj peb lub neej mas tsis muaj leej twg yuav coj tau lub neej zoo kawg nkaus li. Tiam sis peb xyaum coj lub neej zoo li Vajtswv txoj lus qhia, xyaum coj lub neej zoo li Vajtswv txoj lus qhia tiag tiag li. Lo lus tias xyaum koj ua tsis tau tab sis koj xyaum coj lub neej zoo li ntawd. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej rau peb nyob rau ntawm Mathais tshooj 5 nqe 6 mas nws hais li no. Nws hais meej rau peb li no hais tias, tus uas xav ua raws li Vajtswv lub siab nyiam heev dua lwm yam huv tib si, tus ntawd tau koob hmoov. Vajtswv yuav muab txhua yam, Vajtswv yuav ua kom txaus nkaus li nws lub siab yuav xav yuav, pub yam uas nws lub siab yuav xav yuav rau nws. Mas lo lus sau rau peb hnub no peb meej paub hais tias, yog koj xav tau koob hmoov zoo kawg nkaus mas xyaum coj koj lub neej kom raws li Vajtswv tus dej siab. Vajtswv tus dej siab hais li no rau peb kom peb thiaj tus uas xav ua lwm yam heev dua, mas tus ntawd nws yuav tau koob hmoov. Vajtswv yuav muab txhua yam txaus nkaus li tej yam nws xav yuav rau nws ntag. Peb ua neej nyob los peb xav yuav txhua yam rau peb, tab sis peb tsis mus nrhiav los ntawm Vajtswv, peb mus nrhiav ntawm tej txiv neeb txiv yaig, mus nrhiav los ntawm tej txiv khov kuam rau peb. Ua li ntawd peb puas yuav tau tej yam zoo tshaj plaws? Tswv ntuj no yog tus ua ib puas tsav yam zoo tshaj plaws, ua cas peb tsis los cuag Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej? Peb mus mloog tej lus zaub, mus mloog tej lus kws luag hais tias luag txawj, luag ua khawv koob, luag pom li ntawd, qhov no tsis haum Vajtswv tus dej siab. Thov caw peb cov ntseeg kom peb to taub paub meej li ntawd. Thov caw peb cov ntseeg kom peb coj peb lub neej kom haum Vajtswv tus dej siab, haum li ib tug ntseeg tiag tiag, kom peb thiaj tau mus nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws. Yog li kom peb to taub paub meej li ntawd. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg. Kuv qhia rau peb tsis yog cem peb txhua tus, tab sis kuv xav qhia rau peb hais tias peb twb ntseeg Vajtswv tav nav lawm, nej to taub txog qhov twg lawm? Peb twb ntseeg Vajtswv tau 20 30 lub xyoo tav nav lawm, peb txoj kev ntseeg nyob qhov twg lawm? Peb ib txhia ua neej has txeem ntxoov li txoj qub kev cai. Peb ib txhia txeem xam hnub nyoog xam hmoov saib quas ntxa mem toj li no mas tsis haum Vajtswv tus dej siab. Mas qhov xaus no kuv xav nqua hu rau peb txhua tus hais tias koj ua koj lub neej mas koj xav ua qhov uas zoo heev dua, yog lwm yam mas koj xav ua raws li Vajtswv lub siab nyiam heev dua lwm yam mas koj thiaj tau koob hmoov. Koj thiaj tau koob hmoov. Koj saib quas ntxa los yog koj xav kom tau hmoov, koj saib hnub saib nyoog los koj xav kom koj tau koob hmoov, koj ua yam ub yam no los koj xav kom koj tau koob hmoov, tab sis Vajtswv txoj lus tias koj nrhiav tsis yog lawm. Mas qhov xaus no kuv xav kom peb li koj nrhiav tsis yog li Vajtswv txoj lus qhia lawm. Ces Vajtswv txoj lus qhia meej nyob rau Mathais tshooj 5 nqe 6, qhia meej li ntawd koj mus nyeem txog ntu no koj yuav pom txog koob hmoov ua li ntawd. Peb los kawm Vajtswv txoj lus no, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom peb yuav tau txais Vajtswv txoj koob hmoov zoo kawg nkaus rau peb cov ntseeg. Lub sij hawm peb sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug kws koj pub peb los kawm koj tej lus. Thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv muab koj tej lus no cog ruaj rau peb lub siab lub ntsws, kom peb yuav to taub koj tej lus no zoo. Peb ua koj tsaug Vajtswv. Peb yeej paub tshab hais tias peb ua lub neej nyob rau ntiaj teb koj xav kom peb los pe hawm mloog koj tej lus xwb. Tiam sis peb thaum peb los ua neej nyob lub ntiaj teb no peb raug dab ntxwg nyoog tsim txom caij txuj rau peb, yuam peb lub siab qaug rau dab ntxwg tej yam lawm, ua rau peb thaum peb los ntseeg koj los peb txeem mus saib neeb saib yaig, thaum peb los ntseeg koj los peb txeem mus khov kuam, thaum peb los ntseeg koj los peb txeem mus cuag tsis neej txwv yaig. Qhov no yog qhov Vajtswv koj txoj lus qhia tias koj ntxub ntxaug cov neeg ua li ntawd. Thov Vajtswv koj foom koob hmoov rau peb cov ntseeg kom peb yuav to taub nqe lus no kom peb coj peb lub neej kom zoo li ib tug ntseeg tiag tiag li. Koj foom koob hmoov rau peb os Vajtswv. Lub sij hawm peb taij thov txhua yam peb muab tso ntawm koj, peb koom siab tuav Yexus lub npe thov. Amees. Sawv daws nyob zoo.